Nunatsinni pissakinnerit pisoorsuillu naligiinnerulissappata ilaatigut akileraartarneq qiviarneqartariaqartoq Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen isumaqarpoq. Nuna tamakkerlugu akileraartarneq assigiilertariaqartoq taanna isumaqarpoq. Tassa soorlu assersuutigiinnarlugu maani 42 procentertarpata, taava kommunit allanni 46 procentertarpata, taakku assigisinneqalertariaqarput. Inuit timersuutaannik nunatsinni pissartanngorniunnissat sisamanngorpamiit sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqartussat pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit Naleqqallu ukiuni tulliuttuni sisamani naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutaat una illuatungiliuttunit tigussaanngippallaarsorinaqarpoq. Pilersaarutit qanoq aningaasalersorniarneqarneri allaqqanngilaq, illuatungiliuttut tunngavilersuipput. Partiitut mikisuarinngoraluarluta sunniuteqarniarsarissaagut. Inatsisartunut qinersinerup kingorna Inuit Ataqatigiit siuttoralugit isumaqatiginninniarnerniit Demokraatit peqataajunnaarniarlutik aalajangerput. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut siulittaasup qimerlooreersimalerpaa. Ataatsimut isigalugu amerlanertigut qulaavaartumik allanneqarnikuupput. Tigussaavallaanngillat, kisianni soorunami amerlasuutigut isumaqatigiiffeqarpugut ilaatigullu aamma ernumassuteqalaarluta. Siumumiit aamma taama isumaqarput. Oqaatsit kusanartorujussuit, qulequtarparpassuit, kisianni tigussaasumik qanoq iliuuseqarnissamik tikkuarneqanngitsut, aningaasalersuinissamilluunniit imaqanngitsut, qanorlu iliornissamik soqanngitsut, taakkua maluginiarnerpaarpaajuagut. Atuutsinneqannginnera taanna isiginiartariaqarpoq. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissamik pilersaarneq Demokraatiniit tigussaanngippallaarsoraat. Ilaatigut akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq eqqartorneqarpoq. Taanna tigussaanngitsorujussuulluni. Aaqqissuusseqqittoqassaaq, naligiinnerulernissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni qanoq ila suli inuiaqatigiit akileraartinnagit naligiinnerussappat. Imaluunniit tigusassaat akileraareerunik ila. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut imarisaatigut tigussaanngippallaarnerarlugu atsioqatigiissutigineqarnera Siumut tupigusuutigaa. Neriorsuuterparpassuit assigiinngitsut naalagaaffinngornissamullu oqariartortarsimanerit, namminiilivikkiartornerup aqqani assigiinngitsorpassuit ersinngillat, qimalluinnarneqarsimasutut isikkoqarput, taamaattumik tupinnartorujussuuvoq isumaqatigiissut taama qaajinnaasiortigisoq isumaqatigiissutigineqarmat. Inatsisartut tallimanngorpat ivertinneqassapput. Inatsisartuni naalakkersuisunilu sulineq taamaalilluni aallartissalluni. Naalakkersuinikkut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutip tigussaasunngortinneqarnissaa Demokraatiniit qilanaarineqarpoq. Qilanaarpunga soorunami saqqummiunneqarnissaa, aamma sulineq aallarteriarpat ukua maannakkut tigussaavallaanngitsut immaqa tigussaanerusumik saqqummiunneqartarumaarput. Taanna utaqqimaarlugu qilanaarissuara. Suliassarpassuit assigiinngitsut suleqataaffigissallutik taanna qularutigineqassanngilaq, kisiannili tigussaasumik imaqannginnera aallaavigalugu qanoq suleqataasinnaanerput massakkumut takujuminaatsipparput. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut tamakkiisoq Inuit Ataqatigiit nittartagaanni ia.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Maannalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Coronavirus pillugu malittarisassat nutaat nammineq aaqqissuussinernut piumasaqaatinut qasukkaasut ataasinngornermi atuutilerput. Taamaalilluni nammineq aaqqissuussinernut qanoq amerlatigisut peqataasinnaanerannut killeqartitsisoqarunnaarpoq, aamma qaaqqusat kommuninit allanit nunaniillu allaneersut peqataasinnaalerput. Nalliuttorsiornerilli tamat ornissinnaasaanni aaqqissuunneqassagunik qatserisartut inimut isersimasinnaasutut killiliussaasa affaannaat isersimasinnaatitaapput. Peqataasussalli kommuninit allanit angalasuugunik killilersuinerit assigiinngitsut malinneqarnerisigut aaqqissuunneqarsinnaapput. Assersuutigalugu 50-init amerlanerusut peqataassagunik aaqqissuussisoq ingerlatseriaatsimik allagaqaasiussaaq, tassani peqataasut attugaasa spritsimik salikulaneqarnissaat ilaatigut qulakkeerneqassaaq. Peqataasullu sapinngisamik imminnut 2 meterinik ungasitsigissallutik. Aatsitassaalerinermik ilinniarfimmi Sisimiuniittumi angutit arfineq-pingasut arnallu marluk maskiinanik aqutsisinnaanermut allagartartaarput. Qaanaap qanittuani Moriusap sissaani aatsitassarsiutileqatigiiffik Dundas Titanium ilmenentimik aatsitassarsiulersaarpoq. Qaanaameersut qulit maskiinalerisutut allagartartaarput, Issittumilu ikiueqqaarnissamut aamma allagartartaarlutik. Avannaata Kommunia tusagassiuutinut taama allappoq. Allagartartaartut qulit Moriusami aatsitassarsiornissami allaallu nunatsinni mittarfiliornissani suleqataanissaminnut piareerput. Ataasiakkaat Ilulissani mittarfiliornermi suliartorsinnaanerminnik takorluuilersimapput. Mika Oshima Iitak Qaanaami Majoriami ningiuusoq tusagassiuutinut oqarpoq. Nunatsinni aalisakkat tamarmik kalaallinit aalisartunit suliffeqarfinniillu aalisarneqartalissasut Inuit Ataqatigiit Naleqqallu akornanni naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissummi allassimavoq. Tamanna Europami niuernermut atatillugu unammillernartoqarsinnaasoq Dansk Institut for Internationale Studierimi DIIS-imi ilisimatooq Ulrik Pram Gad naliliivoq. EU-mi nunatsinni aalisarsinnaanissamut ullumikkut akiliuteqartarpoq, aamma ilaatigut Tysklandimit, Frankrigimit Irlandimiillu aalisartut nunatta imartaani aalisartarput. Ukiut tulleriiaat ingerlaneranni pisassiissutinik nammineq aalisarsinnaanissamut ineriartortitsisoqarsinnaavoq, kisianni EU-mi niuerfinnut akileraaruteqanngitsumik niuersinnaaneq aamma annaaneqaratarsinnaavoq, Ulrik Pram Gad oqarpoq. Naalakkersuisut siulii EU-kommissionilu aalisarneq pillugu ukiunut arfinilinnut nutaamik januaarimi isumaqatigiissuteqarput. Nunatsinni pissakinnerusut, pissakinneruleriartortut, pisoorsuillu pisuunngoraluttuinnartut Naleqqap siulittaasuata Hans Enoksenip qineqqusaarnermini oqaatigisaqattaarpaa. Nunatsinni ukiumut 150.000-it ataallugit isertitallit 20.000-it missaanniipput. Nunatsinni naligiinnerulissagutta akileraartarnermi procenti nuna tamakkerlugu assigiilertariaqartoq, ilaatigullu pissakinnerusunut soraarnerussutisiaqalernissamut ileqqaartitsisarnerup peerneratigut inuiaqatigiinni naligiinnerulersinnaasugut Hans Enoksen isumaqarpoq. Meeqqat massakkut amerlasuut kaallutiinnartarpasipput suli. Tasiilami ilaqutariit marlunnik meerallit ullut 14-it ingerlanerini 3000 koruunit suliffissaaleqinerminni inuussigisariaqartarpaat. Inunnut sisamanut nerisassat nangiillu naamanneq ajortut Tasiilami najugallip Jeremias Nukup KNR-imut ukioq kingulleq oqaluttuaraa. Ilaqutariilli pissaaleqisut taakkuinnaanngitsut Hans Enoksen tunngavilersuivoq. Pissaqassuseq qiviaraanni 50.000 tikillugit aningaasarsiallit 10.000 tungaanut amerlassuseqarput. Taava tassanngaanniit 150.000 tungaanut aningaasarsiallit naqqaninngaanniit nuluminngaanniit, tassa 20.000 tikeqqavaa tassa. Aningaasarsiakitsuararsuupput inuppassuarujussuit ilaqutariippassuit tupinnanngitsumillu aamma inuuniarnikkut ajornartorsiutit tamatuma kingunerisaannik alliartuinnarput. Pissakinnerit pisoorsuillu naligiinnerulissappata ilaatigut akileraartarneq qiviarneqartariaqartoq Hans Enoksen isumaqarpoq. Nuna tamakkerlugu akileraartarneq assigiisaalertariaqartoq taanna isumaqarpoq. Tassa soorlu assersuutigiinnarlugu maani 42 procentertarpata, taava kommunit allanni 46 procentertarpata, taakku assigisinneqalertariaqarput. Ukiumut 150.000 koruunit ataallugit isertitallit aamma soraarnerussutisiaqarnissamut ileqqaarnissaat piumasaqaataavoq. Ileqqaarnissamut piumasaqaat qinigaaffiup siulianit atuutsinneqalerpoq. Taannalu isertitakitsunut naleqqunnginnerarlugu peerneqarnissaa naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissusioqqammertup angorusuppaa. Tassa atorunnaarsinneqartariaqarpoq pissakereertigisut suli qaavatigut akilersuisinneqarsinnaanngillat. Taannalu artornartorsiortitsivoq massakkut. Soraarnerussutisiaqalernissamut ileqqaarnissamut piumasaqaat peerneqarpat siunissami pissakinnerunissamik kinguneqarsinnaanersoq siulittaasoq aperaara. Pissakinnerpaat taakku ikiorneqarnissaat qaquguluunniit saneqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa imaappoq maanna 150.000 koruunit ataallugit isertitallit utoqqalinissaminnut ileqqaanngikkaluarlutik Namminersorlutik Oqartussaniit tunngaviusumik soraarnerussutisiaqartinneqarnissaat sulissutiginiarpaa. Ilaqutariillu pissakinnerusut siunissami ikilissappata assigiinngitsunik aaqqiisoqartariaqassasoq Hans Enoksen erseqqissaavoq. Akileraartarnikkut naleqqussaanissat aammalu soorlu ineqarnermut tunngasut akit qaffasippallaarujussuarnerat tamakku tamarmik kalluarneqartariaqarput. Inuit inuulluarnerulissappata aammalu nunaqarfinni isorliunerusuni nioqqutissat akii qaffakkiartuinnartut akerlianilli taamatut ingerlatsiffiit sinneqartooraluttuinnartut. Naalakkersuisooqatigiilertussat atugarissaarnerup appasinnerpaaffilernissaa anguniarlugu isumaqatigiissumminni isumaqatigiissutigaat, tamannalu qaqugu pinissaa isumaqatigiissummi allassimanngilaq. Naalakkersuisunngortussat tallimanngormat saqqummiunneqarmata innersuunneqartuni quliusuni sisamat arnaapput. Tamanna Kalaallit Nunaanni naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuanit nuannaajallaatigineqarpoq, imalu oqarpoq: Politikerini arnat angutillu assigiissumik agguataarsimagaangata tamatigoornerusumik eqqarsaatigilluagaanerusumillu aalajangeeqatigiittarput, Katrine Bødker oqarpoq. Inatsisartuni aprilip ulluisa arfernanni qinikkat 31-usut pingajoraarterutingajaat tassa qulit arnaapput. Naalakkersuisunngortussat Inatsisartuni tallimanngorpat pisortatigoortumik akuerineqassapput. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissagatsigit. Spaniami politiit Europami cannabisimik anngiortumik tuniniaasartoqatigiit annersaat unitsippaat. Kinamiut minnerpaamik 65-iusut Spaniami, Portugalimi Hollandimilu illoqarfinni assigiinngitsuni tigusaraat. Nunani taakkunani politeeqatigiit ataatsimut isumaqatigiissusiorneratigut tigusarinnittoqarsinnaasimavoq. Tuniniaasartoqatigiit Bang of Fujian Spaniami Barcelonami qullersaqarfeqarput. Taakkualu Frankrigimut, Portugalimut, Hollandimut, Tysklandimut, Rumæniamut Tuluit Nunaannullu poortugassarsianik 700-niit amerlanerusunik ikiaroornartumik marihuanamik anngiortumik eqqussuisarsimapput. Belgiami Bruxellesip kujataani Halleborgsimi upernartorsuummat orpippassuarni tikiusaat amerlaqalutik sikkerarput. Naak Belgiami aamma coronavirus atuukkaluartoq pinngortitarput unitsinneqarsinnaanngilaq. Taamaammat Hallimi borgmesteri mianersoqqusivoq. En mensen, kom nog eens buiten. Het is goed weer en ze beleven nog iets mooi. Silageqaaq takorannersunillu avatangiiseqarpugut, aappaatigullu mianersortariaqarpugut, piffissap taamaalinera aasarissilernera tikiusaallu tunguusaasut takorannerluinnartut isiginnaarlugit nuannaarutaalluinnaraluartut alakkaasut akornanni napparsimalertoqannginnissaa kissaatigaarput. Siornatigummi orpippassuarni tikiusaat sikkileruttorfiani sapaatit akunneri pingasut ingerlaneranni innuttaasut 100.000-it sinnillit takornariartaraluarput. Siornali matoqqatinneqareersut maanna inuit ikittunnguakkuutaarlutik isertarput. Inuit timersuutaannik ukioq kingulleq unammersuartoqanngereersorlu ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnissat sisamanngorpamiit sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqassapput. Ukioq mannali allaanerusumik aaqqissuisoqarpoq. Tassami inuit timersuutaannik unammeriaatsit katillugit quliusaraluartut qummut siumullu pissinnerit kisimik unammissutigineqassapput. Illoqarfinnilu pingasuni unammersuartoqassaaq. Uani Qaqortup timersortarfiani kingullermik ukiut marluk matuma siorna 2019-imi inuit timersuutaannik unammersuartoqarpoq. Inuit timersuutaannik unammissutit assigiinngitsut qulit sinneqartaraluartut ukioq manna qummut siumullu pissinnerit kisimik unammissutigineqassapput. Unammissutit assigiinngitsut qulit sinneqaramik ingerlattarnikuusagut siornatigut. Uani massakkut killilersuinerit aallaavigalugit inummit inummut attaveqarsinnaannginnerat pisinnaanngimmat ukua qummut pissaqattaarnerit pilersarusiornikuuvugut unammissutigissallugit. Coronamullumi killilersuinerit pissutaallutik siorna inuit timersuutaannik unammersuartoqanngilaq. Ukioq manna sumiifikkaartumik anguniuttoqareersoq Qaqortumiit Nuummiit Sisimiuniillu anguttut Nuummi unammersuassapput, Ilulissaniit Upernavimmiit Attumiillu anguttut Ilulissani, Uumannameersut eqqaamiuilu Uummannami unammersuassallutik. Tassa soorunami iluarpoq periarfissaqaqqileratta taamatut unammisitseqqinnissatsinnut aamma unammisartut allat, timersuutitsinnut unammisartut tassami uninnganikuupput sivisuumik. Uani takusinnaasassitut Qaqortumi 2019-imi unammersuartoqarmat isiginnaariaqarluartarpoq. Ukioq mannalu coronap allattoqarfianiit maleruaqqusat eqqiluisaarnissamut tunngasut allallu malinneqarpata isiginnaariartoqarsinnaassaaq. Tassa naatsorsuutigaara isiginnaartoqarsinnaanera, uani kattuffimminngaanniit, kattuffimmi siulersuisut coronasekretariatimi saaffiginnissimanissaat naatsorsuutigaara. Meeqqaniit inersimasunut inuit timersuutaanik unammersuartarput. Nukarliit meeqqani 2009-minngaanniit 2007 tungaanut nukarliupput. Taava tulliit 2006-iminngaanniit 2004 tungaanut. Taakku junioriupput, taava inersimasut 2003-minngaanniit ammut. Ukiunilu tulliuttuni nalinginnaasumik inuit timersuutaanik unammersuartoqaqqittalissasoq unammersuarnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata neriuutigaa. Uani aamma killiffia takoriarlugu neriuppugut aappaagu suli ajornannginnerusumik unammissitsisinnaanerit ingerlakkumaarlutik. Inuit pinnguaataanik unammersuarnerit KNR2-kkut sisamanngorpat ualikkut pingasunik malinnaavigineqarsinnaapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisimi Qanoruumilu aallakaateriikkagut aamma nittartakkatsinni tusarnaarneqarlutillu isiginnaarneqarsinnaammata. Illeq pisarneq malillugu unnummut nalunaaqutaqarfineq pingasuniit isiginnaarneqarsinnaassaaq. Tamannali sioqqullugu silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit saqqummiunneqarnera isiginnaarneqarsinnaassalluni. Unnussiorluarisi.